Тахана вежарий шайн чохь чӀогӀа бу, шога а бу, буьрса а бу, къонахалла йолуш бу. Делан мостагӀашна хьалха кӀиллой хилла лелаш бу. Ма-дарра, хьаннара дезахь а, ца дезахь а, дерг ду иза. Шен чохь инзаре къонах, буьрса ву, шен зудчун тухий Ӏуьнкаре гойту цо, хӀуъа а до цо, амма мостагӀчун хьалха кӀеза а хилла лелаш ву. Цхьанхьа воцуш, вукханхьа воцуш. Иштта и яц и къонахалла. Зудчун хьалха къонахалла гайтарх а, зудчух летарх а, зуда хьаялийна бутт бале зуда йитарх а, и дац къонахалла. Къонахалла мел новкъа хьайн доьзалца дика хилар ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху дуьнен тӀехь, хӀокху умматехь уггар чӀогӀа хилла волуш волу къонах пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. И къонахийгахь ду масал къонахошна. И муха хилла хьажа веза, цуьнах масал эца хьажа веза, цо еш хилла йолуш йолу Ӏамал цу тӀе нисвала хьажа веза.